İşte 5 kiloyu hızlıca vermenin yolu, öncelikle şekeri tamamen bırakmanız gerekiyor ancak aynı zamanda diyetinizden nişastayı da çıkarmanız lazım. Eğer bir ürün pirinç, tapyoka veya buğday unu içeriyorsa onu tüketmeyin çünkü bu kilo vermenizi engelleyen gizli bir şekerdir. Sadece et ve sebzeye odaklanın. Meyve tüketmeyin çünkü meyvede şeker bulunur ve bu süreci yavaşlatır. Günde sadece bir öğün tüketin. Ne kadar yediğinizi dert etmeyin, sadece besin kalitesine odaklanın. Yediğiniz şeylerin sağlıklı olduğundan emin olun. Ve işte bu sadece su kaybı değil, gerçek yağ kaybıyla 5 kilo vermenin en hızlı yollarından biridir.